Awalnya terlihat sepele, cuma cipratan air, cuma sedikit becek. Tapi setiap hujan, rumah depan selalu kotor. Air masuk sampai ambang pintu. Lantai licin, jejak kaki kemana-mana. Yang lelah bukan cuma badan, tapi juga perasaan. Karena rumah yang sudah kita bangun tidak terasa nyaman saat hujan turun. Dengan kanopi yang dirancang presisi, air tidak lagi masuk ke teras. Rumah tetap rapi, tetap bersih. Percayakan pemasangan kanopi rumah Anda pada tim profesional dari kanopiteras.com. Hubungi kanopiteras.com dan jadwalkan pemasangan.